sebakeng sena bana ba ntate re lo kena ka hare ga thapelo mo re lo mema mongwe wa mosebetsi gore a kene ka gare ga mosebetsi o na le rona go be na tlo go tsamaiša go tloga mathomong ya go fitlha mafelelong jwa ka ge mosebetsi go le wa gagwe e se wa motho gobane ga re mo memile a kena le rona ka gare ga mosebetsi o na ke ena tlo go tsamaiša mosebetsi o na go tloga mathomong go fitlha mafelelong ke ka mo re bonang go swanela gore re mo meme re se ke ra ketsa beng ba mosebetsi mola mosebetsi go se wa rona rena re re baromiwa bona moromiwa ga a fete yo a mo romileng mantšu a tšwa molomong wa morena Jesu mo go Johana 13 verse 6 lebela straight ba re lebelela ka go rutswa nepo e kgolo e le ge ntate e be le ge re lwela ko wena bona ge ba re bona ntate ba kwatanisela ya bona go ka mpšanyana e tšhaba legadima bona ge ba re bona ntate ba re hlompha ka lebaka la gago ntate ke ka moo re tebogelago pele ga sebaka sa gago ka dinako ka moka gobane wena o le modimo yo montle modimo yo mokgethwa modimo yo maatla modimo wa tšhireletšo ke wena ntate fela o phagamilego ka godimo ga tše tsohle ka moka ga tšona gobane tše tsohle ka moka ga tšona di matsogong a gago di le ka fase ga gago di le fa ka morero wa gago re bua ka tse dintle fela ntate ga re bua ka tse dimpe tše dimpe ga se tša morero wa gago ke tša yo mobe e le go wena diabolosi le bararo ba go ba babedi ba ba ratileng ka tulong ya gago ka ntlong ya gago e kgethwa from your kingdom house ka gare ga legodimo ntate mme ba theoga ba tla ka tulong ena e leng tulong e re leng gare ga yona tulong ya lefase bjale wena modimo wa kgaogelo tsamaya le rona ka dinako ka moka re le ba tona lephego la gago la bophelo lephego lewe e leng gore ba bantši ba le hloka ba bangwe ba le bitša e fela ga ba kgone go le fitlhelela bjalo rena ntate wena o dileng gore lefase le tle le go tsebe ka rona le tsebe gore go na le modimo wa Atama lefase le tsebe gore go na le modimo wa Seth lefase le tsebe gore go na le modimo wa Enoshi yo e le go modimo o tee le modimo wa ka lefase le tsebe gore go na le modimo yo a thomilego ka gare ga setšhaba sa bahebedu e leng yena modimo yoe a tlileng ka yena Enoshi e leng modimo wa Enoshi e leng modimo wa ka nna ntate Masedi re a go leboga ntate tebogela ke bohlale jwa mathomo bana ba ntate gobane buka e ke tsherofa e boletše ya re bohlale jwa mathomo bo go hlompha ntate bohlale jwa mathomo bo go hlompha morena bohlale jwa mathomo bo go hlompha ntate o šoa magodimong buka e ke e tshwerego mo yona e ke e tshwerego mo ya bua gape ya bolela mola go Zakaria 13 verse 1 up to 6 ya bolela ya re motho yo a tsamayang ka tsela ya mmaleba yo a tloroga a rapela a bula ngwako a tsena ka gare ga ngwako a rapela a kota mafase a rapela sephiring gobane modimo o na re mo rapelago ke modimo wa sephiri ga go kgathalle ga go hlokege gore o eme kwa dipata di tlhakanang gona o thome o rute ka modimo ona ga go hlokagale gore o namele terene ba base o rute ka modimo ona ga go hlokagale gore o namele ka godimo ga rufu o rute bona thero ena ke e bolelago mo e kry-ega kae ka gare ga Matthew 6 verse 1 Matthew 6 verse 1 up to 9 ka gare ga Zakaria 13 verse 1 up to 6 ke mo re ithutileng gore ka go tla ga mokgoši morena Jesu lefaseng mo Zakaria a re tsebišong ka mokgoši morena Jesu a ba re tsebiša le ka seprofeto gore go fitlheng ka morena Jesu seprofeto se ka saba teng go fitlheng ka morena Jesu seprofeto se ka saba gona jale a re tsebiša gore ba bohle ka moka bona ba tlo go šala ba sa profeta
go fitlheng ga morena Jesu e tla ba le ba profeta ba maaka mme ge ba profeta ka ona mokgwa o nowe go thome ka batswadi ba bona ba ba kgatle ka maswika ba le tla ba le ge ba bolela maaka a bontšha ga botse Sakariya moprofeta Sakariya mo go Johana 13 amen mo go Sakariya 13 verse 1 up to 6 a re go tleng ga morena Jesu ba profeta ba tla fetšhišwa mme o tla re ga fihlile ba profeta ba tla ba ka saba gona a bolela gape a re yo a tlogo ba a profeta o tla kgatlwa ka maswika a kgatlwa ke mang ke batswadi ba gago ba le ka ba le ba a profeta maaka a re o tla re ga kgatlilwe ka maswika awe o tla re ge a kgonne go fologa fao ga hlakana le batho mo pateng ba mmotšiša gore o mo gobetše a ba botša maaka a re be re le mo ntlong ya moagišane ya re wena jalo gore ya le ngwana ntate ke le ka gore o phafoge ke le ka go lemoša gore seprofeto se feletše ka go tleng ga morena Jesu a senke go aba se sengwe seprofeto se se leng gore se tshwanela gore se tswele pele go tloga mona morena Jesu a tsenang ka gare ga ministry wa gagwe a e tla lefaseng a romilwe lefaseng ke ntate Yeshua magodimong go swana le yena Enoshi e le go modimo wa mathomo wa ntate Yeshua magodimong lefaseng yo a tsentseng ka gare ka setšhaba sa bahebedu ya ba le ge a ruta lefase ka dithuto tša ntate Yeshua magodimong Enoshi yowe morena Jesu yo a tsentšego ka gare ga setšhaba sa bajuta mme a ba le ge a ruta lefase le yena ka taba tša ntate Yeshua magodimong yo a sa fapanego le ba bangwe ka moka ba tlotswa ba babedi go lefase ba ruta ka dithuto tša ntate Yeshua magodimong o moše le ba bangwe ka moka bao ba bego ba bolela le modimo ka sebele leru le nyarele le batho ba le ditaba modimo a le ka ga leru ba go tse ditaba tšeo sebešo se tšhubuge godimo ga kota mme ditaba di tšwelele ka moka ga bona bo Samuele bo Eliya goba bo Elijah ka moka ga bona bo Johana bo Sakariya bo Moshe bo Samuele bo Paulo le bo Mamang ka moka ga bona ke bona bawe ba ile go ba roma lefaseng jwa ka ntate Masetse le kgono ga a romilwe lefaseng e re go eletše bona ntate ke re ga ke fapane bona ino ba ile gore badimo a be kore ka nako e bona ba fitlha wene bo se gona jwale ke ka moo nako ngwe o ka no fela go nyaka go mfapantšha le bona wa nagana gore nna ke fapana le bona ka gore wena wa ntseba ka mahlo a gago a nama e re go tlhalofetse bona ntate ke re ntseba ka mahlo a nama e fela ka spiritual eyes ga o ntsebe. You know me by your naked eyes, but with no spiritual eyes. So le ka gare ga spiritual eyes ke tseba ke bao ba kgethegilego ba tla mpona ka mesebetsi yaka bao ba kgethegilego ge o sa kgethega o ke wa ntseba ge o sa kgethega o ke wa ntseba e fela ka mahlo a nama o ntibeletše o bona ke swana le wena go jwalo le go morena Jesu ka mahlo a nama setšhaba sa bajuta se ile sa bona swana le bona ke ka moo ba ile ba feletša ba monyatša ebile ba feletša ba mo hemile godimo ga kota le mo go setšhaba sa baheberu Enoshi o itše ga a fitlha morumo wa mathomo lefaseng a roma ke modimo go tla go rutela dithuto tšena a roma ke ntate wa ka magodimong setšhaba sa baheberu ba ile ge ba mo lebeletše ba bona go le motho fela yo a swana go le bona mme ba le tlhogonolo ya ba le ba ile ba kgona go mmona ka spiritual eyes ba kgona go mmona gore motho yona ke motlotswa motho yona ke morumiwa bona Thomas yo a ditšego le morena Jesu mengwaga e mmalwanyana ke bantši a palelwa go dumela gore morena Jesu ke motlotswa wa modimo bjalo go ira gore taba ena ga e thome ka wena ya go gakanega taba ena ga e thome ka wena ya go palela ke go recognize gore Ntate Masetse ke motlotswa wa modimo taba e ya go roga ka Ntate Masetse ga e thome ka wena e thomile gona kwa setšhabeng sa baheberu sa mathomo seo se ile go sa thoma sa roga ka ena Enoshi taba ena ya go roga ka Ntate Masetse ga e thome ka wena e theole le setšhaba sa baheberu ya theoga go fitlhela mo setšhabeng sa bajuta le sa baiseraele gona mo morena Jesu wa go a roga ka gona gona mo setšhabeng sa baiseraele mo moše a bego a roga ka gona
empa go ntse go le motlotlo wa badimo go ntse go le motlotlo wa modimo yo a mo romilego ka gare ga setšhaba se gore a kgone gore a tla a se tlhabodiše jwale ka ga dithuto tša enoši nako ye ntšhi re ruta ka bootswa e le ge modimo ona ke mo ratelago modimo wa enoši modimo wa atama modimo wa seth enoši a nrutile ka taba ena ya sebe gore ke sebe se segologolo bona ngwana wa ntate ke a dumela gore ka gare ga phuthego e le go ka re ga yona taba ena ya sebe ga ba e bolele ka botlalo ga ba e bolele ka bophara goba ka bopepeka go tshwana le rena ka mono go enoši ka mokgwa o re bolelago ka gona rena re romilwe gore te re bolele ka bopepeka bona morajeso o hlalošitše mo go Johana 16 verse 1 up to 19 a re yo a tlago o tla le ruta le tšeo ke se soga le ruta tšona a re yo a tlago o tla tšwela pele ka mosebetsi wa ka a re ke santsane ke le tshwaretše dingata e fela tše ke le tshwaretše go tšona di boima nka se ke ka lefa tšona ga jalo di tla di imela jalo go tla re yo a tlago o tla lefa tšona mme yo a tlago o tla le ruta ka seo le go sebe a le ruta ka bokgopo a le ruta ka katlholo jale ke ka mo re go rutago ngwana ntate ra re sebe se segologolo ke bootswa ke sebe se segologolo se modimo ona re leng ka re ga ona rutileng ka sona ke yona taba ewe morajeso a o bolela ka yona a re yo a tago o tla le ruta le tše ke seng ka ka ruta tšona bona ka gare ga enoši go rutile gore o tsebe gore diabolose tulo ya gago e ka fase ga lefase le re go lona ke mo mmušo wa gago wa lesufi o le teng ke moo gore ba ba latela go ena ba re ge ba tlogile mo lefaseng le ba mohlankela mo lefaseng le re lego mo go lona on this surface earth ba re ge ba tsamaya maphelo a bona a kgaogana le lefase e be e le ge ba ya ka fase ka mmušong wa gagwe mo modimo ona ke mo rapelago e le go modimo wa enoši ke bao ba go ba hlankela mmušo wa ka ba ba sa le lefaseng batho bao ba ne ba thabile ba apere diaparo tse dintle tša mmala ka goteng mara re ke go tsebiša bona ntate ke re e be e setse ditšhweng ga ke gane gore diaparo di tšhodi gona ka legodimong e fela nna motlhao ke etšetse ka legodimong spiritual le modimo ona ga senke ka ba kgotsa ba apere diko tše ditšhweng gore ba apere diko tša mmala ofe o tla di bona ka gare ga lebollo la Enoši Global Holiness Church motlhao tlile ka gare ga lebollo ne ba apere le dikefa mephaphatlhogo mme dikefa tšeo ba di decorative ka mokgwa o itšeo le dikobo tse ba di apere decorate ka mokgwa o itšeo bona ngwana ntate e re ke se ka go botša maaka ka re ka gare ga mašabašaba go na le yo kile go ka mo tseba ga gona yo kile go ka mo tseba e fela ke bone mašabašaba a mantši mara le ka o timo a ga bona nke ka go botša ka re ke tsebile mang yo a le go ka legodimong e fela letšatši di le la fitlha modimo a tšea batho ba bararo a ba beya mo pele gaka a re batho ba wa ba bona batho ba la ge ke ba bona e be se tšatši ka letee tšatši ya ke tsamaya ke ya ka legodimong le ela ba ke ya ka lefase la Satan la ka fase ga lena matšatši a go fapana a nšupetša batho ba bararo bao ke bego ke tsena le bona kereke ya IPAC ko Namagale branch ke batho ba bontate yo mongwe ge a tloga ka lefaseng lena e be le moruti goba e be le reverend goba e be le mopriester and then yo mongwe wa bona e be le mapalane gona ka kua kerekeng and then yo mongwe wa bona kua moragonyana go kile go ba chairman mara ge a tloga o ka re be sa fesa le chairman bona yo mongwe a tloga e be le moruti ke batho ba bararo ba go fapana bona modimo a tšea a ba beya mo modimo o belong ka gare ga ena a re wa ba bona batho ba ga se ka ba amogela ka legodimong gobane batho ba e be ba loya bona ntate batho ba e be re tsena le bona kereke be re bina le bona re thaba le bona re ya kgetlolo re ya godimo lefase ga ditšheke ba loi ka gare ga kereke
bona ge ke tlhaloša bjalo ke re ga ba amogelwa ka legodimong. Modimo ona ke mo rapela go ntsebišitše bona a re yo e be a loya yo le batlogolo ba gagwe ba babedi ba sa loya ba dikgarebe a ba tšea a ba bea mo a di šupetša bona a re ba ba sa loya ba a tšea yo le mongwe wa bobedi ena a mmea mo a re yo le ena a ka mo amogela ka legodimone ba loya a tšea wa mafelelo a mmea mo a re le ena yo gape ga se ka mo amogela ka legodimo ba loya. Ditaba tše nyamišago ke tše ke re ke bontate batho bao bona lefase mona re tlwaetse gore bontate ba loya mara ba go loya ka matla le bomme mara bjale bona bao ke ba tsebišitšwe go nna ke tsebišitšwe batho ba bontate ba go loya ba e ba tsaya lena kereke ya IPAC ya ga ntate ya Modise ba e ba tsena lena mo branching ya Namagane ba go loya bona ngwana ntate o tsebe gore ka gare ga dikereke go na le baloi o tsebe gore ka gare ga dikereke go na le baloi o tsebe gore ka gare ga phuthego tša Modimo gona moo bana ba Modimo ba phuthegang gona ba santsane ba mixane le baloi ba rata go kena kae kapa kae gore ba kgone go testa gore na go diregang ka moo gore ba kgone go tšhirela bona Modimo wa lega Modimo o ba gaogetše ba kgona go ba le rena ka gare ga phuthego e fela le ga ba gagoetše jalo mara ba seke ba latlha tšeo ba di tshwerego fela ke be ke laka go tsebiša ngwana ntate gore motho yo o bolelago le ena moo ka mahlo a nama go mo lebeletše ke morwa wa Masedi e fela ka spiritual eyes ke morwa wa Modimo jwale ga se bao fela baloi o mpontšhitše le ba bangwe kua Mateira kua ba babedi mo Mateira ke mo villageng ke tšwa mo go yona. They are very educated people ba tlema dithai ba bontate le bona ba latelana ke mogolo moratho ba rutegile a mpontšha bona a roa ba bona ba ke baloi bona ngwana ntate ke leka go tsebiša ka Modimo o ke tsamago le yena ke leka go tsebiša ka Modimo ona ke tsamago le yena gore kgone go tla go mo kwa le go mo kwešiša ke paka ka Modimo o ke tsamago le yena pele ga ge re tlo tsena ka gare ga lengwalo la rena la lekgono bona a boa gape a mpontšha my ex girlfriend bona ke tšwile ka gare ga ditaba tšeo o seke wa kwa ge ke bolela ka ex girlfriend wa re kgane ke bolela ka ditaba tša maabane ke bolela ka ditaba tša mengwaga e ka no bago mohlomong mengwaga e 20 to 15 years ago or maybe somewhere there. So le yena a mpontšha yena gore motho yo ke moloi ebile ke ena a loya go dikoloi tša gagwe bona letšatši le latelago a mpontšha sesi yagwe a ba sa dula kua Mateira batho ba dula kua Mateira village a mpontšha sesi yagwe a tlogile a tlile kua Mateira a tlogile mo a dulang gona a tlile kua Mateira a ena le ba bangwe ba loi ba gona Mateira village a ena le bona ba ija ngwana wa lesea bao e leng gore le bona mpontšhe bona ke a ba tseba jalo ke leka go tsebiša ka Modimo yo ke leng ka gare ga ena gore o consulta le nna a ntsebiša ba ga mmušo wa diabolosi a ba a nšupa bona mo sekolong sa ka mo Strasbourg Sea College Global Figure Trading at Strasbourg Sea College Modimo o mpoditše mo ga mpontšha o mpoditše a re mona sekolong sa gago mo ga mpontšha bona bona mogao a diretšego batho ba bona batho bona bawe Modimo a mpotša ka bona ba na le makgatse ka re a mpontšha bona gobane Modimo o ne a ka o tsekile gore ka re ba kgausi le mo go nna mohlomong go ka tla kwa tikelo phalotlholo o mpoditše fela mo sekolong sa gago mo gare ga staffo le bana ba sekolo o na le baloi ga le šupetša bona go swana le ba la nšupeditšego bona mo o mpoditše fela gore ba gona jalo ke a dumela gore ge lena baloi ba lego ka mo sekolong sa Tate Masedi tšeang merwalwana ya lena le tloge pele ga ge le ka tla latlhakana le bothata gobane Modimo ona ke tsamayago le yena
ke modimo yo we a ntshireletšago ka dinako ka moka gobane le tla temptega tšatši le lengwe la tla la bona go le lena ba bapududu jalo gore go seke go tla go hlaga bothata bo bjale ka dilo mo go lena ke gore tšea merona na le tloge go ba le latlhe le ka nna la kgetha magareng ga go latlha le go tšea merona lena la thuduga goba go latlha bolojo bona modimo la ke leng ka gare ga ona o ntsebišitše ka yo mongwe wa ditšhomi tšaka wa ntate a mpontšha yena yo a tlhokofetšeng gore motho yo o bolaile ke former girlfriend ya gagwe o dutše tulong e itšeng bona o dutše kua Maths motho yo we o bolaile ke girlfriend ya gagwe ko village-eng ba re ke Maths former girlfriend ya gagwe ya ko village-eng ya Maths bona go tsebiša ka modimo o ne a ke leng ka gare ga gagwe modimo yo a lego mo go nna modimo yo a lego ka gare gaka bona Morena Jesu o boletše a re mo go Johana 16 verse 1 up to 19 a re ke mo go ntate o mo go nna a re go bona nna o bona ntate jalo le nna ke re ha o bona nna o bona ntate go bona nna o bona yo a nromilego jalo ka kgakanego dipasta tše dingwe ba re no a re rapele Morena Jesu re tlogole go rapela modimo jalo dipasta ke ya le Roma balang Johana 13 verse 16 Johana 13 verse 20 e tla le gapolola to le tsebiša mo go bontšha gabotse gore Morena Jesu ga se yo mogolo go modimo and then ebile o tlhalošitše ka molomo wa gago gona mola go Johana 13 verse 16 gore ga gona moromiwa ya fetago ya moromilego a re mo go Johana verse 20 a re yo a tlo go nyatša yo a romilego ke nna o tla ba nyatša le tate Ešwa magodimong yo a nyatšago ntate Basedi yo a romilego Morena Jesu o tlo ba nyatša le tate Ešwa magodimong e le go tate wa ka le ntate wa Morena Jesu jalo seo se tlhaloša gabotse gore Morena Jesu o tsamaile o laetše Morena Jesu o rometše bane o rometše tate Masedi ke mo go Johana 13 verse 20 yo a tlo go nyatša yo ke mo rometšego o tlo ba nyatša le ntate Ešwa magodimong ke Morena Jesu a go bolela seo Morena Jesu o boletše gape mo Johana 14 verse 26 ya Johana 14 verse 26 a re ke a sepela ke boela go ntate mme le tla re ke fitlha mabong wa ntate ke tla re kgopelela moemedi o mo ya mokgethwa yo a tlo ba le lona go ya go sa feleng a e bušeletša gape mo Johana 16 verse 1 up to 19 a re rururu ke a le botša go sepela ga ka ke le direla favor gobane ge nka seke ka sepela moemedi e le go mo ya mokgethwa a ke a tla a re mme o tla re ga a fitlhile yena o tla tšwela pele a le ruta le tšewe e be ke se ka le ruta tšona mme a re gape mola go Johana 13 verse 31 to 32 a be a leka go le bontšha gore a bušeletša taba ya go bontšha gore wa tsamaya jale ke ka moo bana ba ntate ke le tlhalošetšago ke re yena yo Morena Jesu a go lepakela ka yena moemedi yo a go lepakela ka yena wa go tlo ba le lona go ya go sa felego ke yena yo le bolelago le yena mme morago ga Morena Jesu o bile gona moemedi yo a apola kobo a tšhentšha apola kobo a e tšhentšha go fitlha sebakeng se la mo go sona bona Morena Jesu o rile o tla ba le lena go ya go sa felego ba sa re gore o tla nna e le ntho ka etse a emelwa le ka le-speaker la Cornerstone le o e leng gore ga le šuthušu e be a bolela ka moya o mokgethwa the Holy Spirit o e leng gore o dula ka gare ga motho yo e lego motlotswa yo a kgethilwego gore a tle a tšwele pele ka mosebetsi ona jwale motho yo a bopilego ka letsopa le mobu wa lefase o tla feta mme moya ola o mokgethwa o ka ke wa feta o tla dula gape go motlotswa yo a latelago yo a kgethilwego go tsena ka gare ga taba tše moya o mokgethwa wa dula go yena wa tsena go yena a tšwela pele
ka mosebetsi ona ke moya o mokgethwa the Holy Spirit, and then moya wa moemedi, moya o advocate in Holy Spirit ye leng gore ka se ke ya ba ya fela, the comforter o tla nna ona le lona ka nako tsotlhe ka moka tsona. O tla kena fela go ba tlotswa, o tla kena fela go ba tlotswa, go ba kgethwa bao ba kgethetsweng taba ena, mme ke bona bao e leng gore ba tla tswela pele ka go diša motlhapo ona, motlhapo wa Modimo, motlhapo o kgethetsweng tsela ena. Jwale wena o na go le ditsebe ngwanantate, o tla utlwa ka seo ke se buang, wa se mamela, wa se utlwisisa. Jwale nna ke ya go tsebiša ka re ke yo mongwe wa ba kgethwa, yo mongwe wa ba tlotswa bao ba šetšwe ba kgethile, ba kgethelwa tsela e, ba kgethelwa taba ena ya bomoemedi, taba ena ya moya wa mokgethwa wowe o dulang go mokgethwa yo a kgethetsweng go tswela pele ka mohlala. So ge o nyaka go tshepa le go kwešiša ditaba tše, o tsene mo go YouTube goba ka mo go Twitter, o lebelele my testimony, ke mo e tlo go hlalošetša ka taba e, ka ministry wa ka gore o thomile kae, ministry o mongwe le mo na le mo o thomileng teng, go ya ka kwa go Google o gogola o checka taba tša Enosh, ke mo o tlo go hwetša mo ministry wa ga o thomile o ka mo thomileng ka teng. Then wa ya mo Mateo 34 ke mang, ke mo tlo go hwetša ka ministry wa Moratiso ka mo go thomile ka gona, o thomile a le kwa thabeng mo Moratiso wa molatšeletše gwa ya Amaleka. Jwale go tsene ka ga YouTube wa nyaka my testimony, ke mo tlo go hwetša ministry wa ka mo thomile, ministry wa ka o thomile pele ga ge ke tla ka lefatsheng lena. Ke mo o tlo go hlalošetša gore thomile ka ya go fitlha gane bjale mo re leng gona, difilo tše tsohle ka moka ga tšona, tše tsohle ka moka ga tšona di mo go nna, mme ge di batla fela yo a nago le tsebe gore a tlo mamela, a kgone go tsamaya ka tsela e kelo ka ga yona, e leng tsela eo ke kgethetswe ke ntate Yeshua magodimong. Ke sa e kgethela ke motho wa lefase, ke sa e kgethela ke di-vote, ke kgethetswe ke ntate Yeshu wa magodimong. Ga se nke ka kgetha ke motho gore ke tsene ka moarataba tse, ke kgethile ke Modimo wa ka yo a phelang. Jwale ka gare ga ditaba tše re na le mehlolo-hlolwana e mebedi meraro re e tsebago, yeo e leng gore ba le go lathetša dithero tša ka le šetše le kule ka ga yona. Jwale le lekgono ka gare ga taba tše re leng ka ga tšona, le lekgono ka gare ga thuto tše re leng ka ga tšona, re ya go ruta ka taba ya botswa joo e le gore Modimo wa ka o rile ga hlaka le nako ya thabeng ya Burgersport, o rile ga hlaka le nako ya thabeng ya Burgersport, a nruta ka lona botswa joo, a nruta ka lona botswa joo gore sebe se segologologolo ke botswa. E re ke hlaloše gabotse bana ntate kere di be di tletse di tše dintši, mara mo lefaseng batho ka megopolo ya bona ba nagana gore sebe se segolo ke go bolaya, ka megopolo ya bona ba nagana gore sebe se segolo ke go bolaya. Jalo nna kere Modimo o mpoditše gore sebe se segolo ke botswa, ga mpotša ka sebe se sa go bolaya gore se segolo, o mpoditše ka botswa. Ga ke go botše se se tšwa ka hlogone ya ka, ke botša se se boletšwe ke Modimo ka sebeng, e be a mpotša gape gore go ka tšea tšhalete yeo filego ke motlabo wa gago, ya girlfriend or ya boyfriend, wa re le kgopela di-blessings ka yona, o ke wa di bona gobane tšhalete yeo e tla ba e šilafetše. Ka gare ga ditaba tsena re rutilwe ka ditaba tše dintši tša ka moo re tshwanetse go phela ka gona, le ka moo bana ba Modimo ba phela ka gona. Ka gare ga ditaba tsena re filwe uniform tša go fapana-fapana tšeo phuthego e swane o di šomišwa. Ka gare ga ditaba tsena re filwe sephiri sa legodimo, re filwe thapelo ye unique, ra fiwa tšeo tšohle ka moka ga tšona tšeo di swanelang ke gore re tsamaye ka tšona ka gare ga tsela e re leng gare ga yona.
jwa ka ge ke tlhalosha ke re botswa bokhebereshe ke sebe se segologologolo. Cheating ke taba e kgologolo pele ga Modimo e fela gomme ge o le ka lefatsheng la ka tšeno, lefatshe le ke leng ka gare ga lona le batho ba enjoya botswa, batho ba enjoya cheating, batho ba enjoya bokhebereshe, ba bo enjoya to the last. Bona ba bo practice-a, ba bangwe ba thubegela ke malapa ka baka la botswa. Ba bangwe bana ba sokola gona jalo, bana ba bona ba sokola ka baka la botswa. Bona ge le di ya botswa goba lenyala le mongwe di ya botswa, o tla tsena tlhalano ka gare. Jalo bana ba yang go sokola gobane ge ditlou tše pedi di lwa go gobala jwane jola ditlou tše di lwelang mo godimo ga tsona. O ile o sokola bana bao, bana ba nyaka lerato le la batswadi ba babedi. Le ge ba ka re ba hlalane batho, bana ba e le gore ba supportiwa, still ba sa tlo shorta lerato la batho ba babedi. Wala ge le diabja le gore a re sokotša bana bao, Satane o le šomiša gampe, mme ge tlogelang go šomiša ke Satane. Satane o le šomiša gampe, mme ge tlogelang go šomiša ke Satane gobane ntho ena e affecta bana psychologically. Performance ya bana ka sekolong e ka saba gabotse gobane tla ba e le ge e le gore ba bile distracted ka megopolong ya bona. Jalo ke ka moo Modimo ona wa enoši a re rutile go ka botswa le gore ke botswa ke ntho e thata, ke ntho e mpe. Bona le kgono re tsene ka gare ga malwetse ya go fapana-fapana, mo especially ka fa mohlala ka jola jwa AIDS le HIV. Bolwetse jola jwa AIDS le HIV bo tsene ka baka la botswa. Le ge e le gore go ka ba bo tsene ka gore madi a go tshantshela ba mari phisi ya go tshantshela marapo, ntho e contributileng ka maatla 99% ya go contributa go jola ke botswa. Jalo ka gare ga ditaba tse di na le se sengwe se se supportago gape e le go botagwa jo ge le ka re leng mabala la bonela ka dimpeng, la go senwele ka tlhogong. Ke mo e leng gore nako nngwe go ka ba go minimize tše dingwe gobane ka gare ga botagwa jo ke mo malwetse a mantši a spreadang. Ka gare ga botagwa jo ke mo we bo khebereshe ba bofelo jo go tlalago gobane batho ba se sober minded. Botagwa jola bo ba loya megopolo, mme ya ba ile ge ba dira tše di arogile go ditseleng tša bophelo yo go nyaka go kenta tše šoma godimo. Bona batho ba tloga ba tšwa ka lapeng ba preparile go dia botswa. Bona batho ba tšwe a hlape e le ge e le gore tšatši lewe borero wa gago go dia botswa fela. Bona Modimo ona re leo ka gare ga yena ga gane ge o ka nyala. Lengwalo leo ke šetše go ile ka lebalela lona, a ke sa gopola re kwa go Josiah or Isaiah, a ke sa gopola gabotse gona mo Josiah Isaiah. Lengwalo le bolelago ka gore go nyala ga se sebe, e fela sebe ke botswa, ke go jola, ke go šomiša street language, ke go jola. Bona go ya dinageng tša sware go bo Mozambique gobane ba tseba ka matla ka taba ya botswa ka e tšhaba, ba nyala ba sa na 20 years. O bona ba tlhanka ba go Mozambique ba nyala ba sa na 20 years. O bona kwa Mozambique motho wa ntata e na le bomme ba babedi ba bararo gobane o tšhaba botswa ka re go nyala ga se sebe. E fela pele ga Modimo sebe ke go jola, sebe ke go jola, sebe ke go khukhuna o hlakanela mapane le mmego ba ntate yo le sa nyalanang. Taba eo ke sekobo pele ga Modimo wa rona. Jalo ka gare ga dithuto tša rona ga e hloke taba e gobane ke re rometswe go yona, ke morwa Jesu a go išia morago, ke morwa Jesu a go išia morago. Ga senke a ruta ka yona a gatelela jwa ka ge re na le gatelela le dikereke tše dingwe ka moka, dikhutšong tše dingwe ka moka baruti diprestare ba le ruta ka taba ega ba e gatelele. E fela ka monra e gatelela, ga ke tsebe lebaka la gore ba sa e gatelele ke efe goba ke gona gore mohlho mongwe le bona ba ka gare ga ditaba tšeo ga re tsebe. Bona mohlho mongwe
go tshwanela go re bušishagale fa le baruti ba bangwe ba ka gare ga tsone ditaba tša botso le baprista ba ka gare ka ditaba tsena le dipasta ba ka gare ga taba ena ya botso ga bolele ka bala ba di-stage dramas bala ba di-stage dramas bona ba wes bana bala se baruti bala ke ba loyi fela ba tšhiretše ka leina la kereke ke ba loyi e fela ba tšhiretše ka leina la kereke ba bonala e le ge ba re ke bana ba modimo mola go le ba loyi jwale ke šetse ke le tlhalošeditše gore na le ba fapantšhe bang kwa moragonyana kwa ke tlhalošitše gabotse ka re ka gare ga dikereke tša bona le tla bona batho ba ewa ba dumela ge le ya ka gare ga dingaka go sankwa male gona dilo kgwetša batho ba ewa fase ba dumela ke pheko ka e tee yona eo e fela eno ba e le gore ba e approacha ka mokgwa go fapana goreng ka gare ga dikereke tša bona goreng ka gare ga dikereke tša bona batho ba ewa ba dumela ba wela fase goreng ka gare ga dintlo tša mathasana dintlo tša dingaka re kgotša mathasana ba ewa ba dumela ba wela fase taba e bala ka ewa sanka ra tlhakana le yona ka ga baebeleng ge ba lengwale leo le teng le ntsebišo lona ngwana ntate mara ge re ya kwa go Habakkuk 2 scripture sa Habakkuk 2 ka moka ga sona se bolela ka baloi le ge e le gore nakong ka lekgotša la baebele e tshwere motlho mo amentile goba ka gare ga gogolo mo godimo ga gogolo a kgotša ba e amentile e fela ka gare ga baebele go tsena o tla bala Habakkuk 2 o tla kgwetša go bolela ka baloi se bolela ka gore go na le baruti ba maaka ebile go na le baruti ba baloi go na le batho ba šomišago dipheko go na le batho ba ba rapelago mo dimešeng jale ke bona bawe le ba šetse go morago ba di-stage dramas le gone be le malobanyana mo go tlhokela tsela go na le yo mongwe yo leng gore e ba ipolela mo go tlhokela tsela la radio ya Thobela FM go na le yo ba ipolela ditaba tše a bontšhago gore e be le yena moruti wa bona bao ba maaka bona ba go šomiša tša šele o tlogetše mme ba utulla a rekila diphiri a conversa a bolela ditaba tša bona ka moka ga tsona ka go pepeka bao e le gore ba dipule taba tšeo bana ba ntate ke tshepa gore ba dina le nna ba dipule jale ke ka fao ka nako ka moka mo go inoši re rutago ka bootswa ba ruta le ka baruti ba maaka ba le ruta ka di-stage dramas tša baruti ba maaka nako e fihlile bana ba ntate ke rometswe go tla go le ruta ka tsona ditaba tšeo ke rometswe go tla go le ruta ka tsona ditaba tsona tšeo jalo nkamogeleng le tsebe gore ke tlile go le bula mahlo nkamogeleng le tsebe gore ke tlile go le ruta se e le go nnete le seo se go nnete wala moradio se o boletše a re yo a tlago o tlo le ruta ka kahlolo o tla le ruta ka se e le go sebe mme o tla le ruta gape ka kahlolo le se le go sebe a ba le ruta ka toka jalo bana ba ntate dithuto tša rona ka dinako ka moka di ruta ka bokgopo dithuto tša rona ka dinako ka moka di ruta ka sebe dithuto tša rona ka dinako ka moka di ruta ka bootswa ke se re rometswe go sona lefaseng la ka keng re rometswe go tla go le gakolola le go le thuša gobane le tsene ka gare ga leraga le sobeletše mme le palela go go tšwa bona le kgono go lebeletše batho ba bomme ka moka ga bona ba maketa bontate ene bjale bomme ga ba fiwa maatla a go nyala bjale lena bontate ke nna le file go maatla a go nyala nyalang bomme ba le tlogele go dia bootswa nyala 20 nyala 100 go ya kwa Kenya Parlamente ya Kenya e dumeletše gore ntate mo le ngwa nyale more than 2 ya bomme is unlimited gore nyala ba ba kae but minimum must be 2 ka gore ba leka go fetiša taba ya bootswa ba leka go hafla taba ya malwetši ba leka go minimize taba ya bodidi go ya kwa Kenya go ya kwa Swaziland go jwalo ba fetša go ya approve le bona ke dumela gore dinaga ka moka di profile tša di approve le tšeo bona mo dinageng tsona tšeo ge ba ka go tša ka mosadi ka o teba go tlema
is an offense ka gore o ra ro sa tswela pele ka botswa galo di bazalane le ba bangwe ba gona ba Kriste ba gona ba bantši ba ileng gore ba kwana le nna ge ke bolela ka taba ya botswa mara gomme bona bontši jwa bona ke bona ba le gore ba ka gare ga taba ya botswa so jale ga go thuše selo go tsena ka gare ga dikereke la tshwara dibaebele la kerekeng ka matšatši a thapelo e fela e tswa ka gare ga dikereke ya ba ile ge di tswela pele ka merero e šele ya re go tswa ka gare ga dikereke la tsena ka gare ga sethoga la tsena ka gare ga dithoga la se tsamaye ka tsela yeo modimo a le šupeditšego yona mme la tlhatlhatša le dithoga ya ba ile ge itirela tšeo di ratago ke dipelo tša lena le sa dire tšeo di ratago ke modimo bona botlhatla jwa gago bona bošilo jwa gago gore ge o dira se ge o dira se wa ba e le ge ya ba e le ge o te phora ka la gore ga ba mpone ya ba e le ge o te phora ka la gore ga ba mpone ya ba e le ge o lebetše gore modimo wa go bona o seke wa tšhaba moruti ngwanantate o seke wa tšhaba yo o tsena go kereke le yena tšhaba modimo yo moraje sa re tsebišego yena ka go Mateo 6 verse 1 up to Mateo 6 verse 1 up to 9 yo a re tsebišego ka yena a re modimo na ke modimo wa sephiri mme o tseba le tšewe rena re senke ra di bolela pele ga ge re tla di bolela o ba šetse a di tsebile bjale ke ena yo re tshwanelang ke gore motšhabe ke ena yo re tshwanelang ke gore mohlomphe ga re ro nyatše ba o tsena ba bona kereke ga re ro nyatše bana ba modimo ga re ro nyatše batswadi o re na ke hlompha modimo fela o tshwanetse o hlomphe batho ka moka ga bona o hlomphe le batswadi ba gago e fela go hlompha batswadi ba gago ga ro ba rapele ge ba hlokofetše ba robetše ba dire modingwana gobane ge o ka thima badi ya modingwana tla ba o latlhegile gobane bao e le gore ba ka timanta ba re relela ngwana ka leina la gago ke ba ba go ka mfase ga mmušo wa diabolos Satan o teng le mmušo wa gago wa phela boloi bo gona bo a phela bongaka bo gona bo a phela bosangoma bo gona bo a phela and then bo phediša ke link ye ba nago le yona ya mmušo wa diabolos o kgona go ba fa tše tšohle ka moka ga tšona gobane Satan ke yo mogolo mo go bona gobane Satan ke yo mogolo go motho mang kapa mang yo a belegego ka popelo ya motho wa mmele ge fela motho yowe a ka sebe a le ka fase ga tente ya modimo a se ka fase ga tšhireletšo ya modimo ge motho yo a ka seke a tsena ka fase ga tšhireletšo ya modimo Satane o a mo overpower Satane o kgona go ba ka godimo ga gagwe Satane o kgona go mo šomiša Satane o kgona go mo laola Satane o kgona go tsena ka gare ga bophelo jwa gagwe a dira boithatelo e fela ge motho yowe a ka tšwa a tsena ka gare ga taba tša modimo ke mo a tlo go kgona go ba a tšhule ka ga matsogong a Satane jale ke ka moo ke re go Satane o kgona go šomiša batho bao a ba fa ditaelo a kgona ba fa dilo ka moka tše ba sa le go di šomiša a ba frafretša go a bontšha o ka re ba fodiša ke fela ka morago a boe a tle a dire thato ya gagwe jalo pholo ya sehlare ga ena bošaedi ka gare bošaedi ke ge sehlare seo se ka tšeiwa sa mixiwa le mafura a motho sa mixiwa le ditaba tša ga Satane ka gare gobane sehlare ka bosona se gašitše ke modimo jale yeo e tlatselela gape ke Revelation 22 tulo ya 22 ke e tlatselela go taba yeo e re go ka bona lengoloi la modimo le theoga le legodimo mphi la fitlhela a tsoka gaufi le metsi a phadimago matsi a crystal water gaufi le ona go metsi sehlare se se tala se nyago dikenya tse lesomepedi tša go fapagana ngwaga ka ngwaga mme dikenya tse na le bophelo le mahlare a setona a ena le bophelo
di kenywa 12 different fruits per year. Mme di kenya tsena le bophelo le matlhatla tsa tsona le bophelo. Jwale eo ngwana tate e tlhalosa ga botse gore ditlhare ga di na bothata ge di fodisha goba go ka šomiša setlhare se se gašitše ko modimo gore wena o kgone gore o tlo thušege ka sona gobane modimo se gašitše ka purpose gore se se go fodiša. E fela go gana ge se ka hwetša sa nkoma se mixitše le tše dingwe tša ga diabolos ke moo se tlo ba se na le bošaedi moo ke moo e leng gore jwale re ka se sa se amogela jwale gore wena o tlo bolokege jwale gore wena o tlo tšhireletšege ke gore o tsamaye ka tsela ya nnete go ira gore le tlhare seo yang go senwa e tlo ba e le se se sa mixiwago le selo tša go magic e tla ba e le sa modimo fela gore yalo bana ba ntate re ile o tsena ka gare ga lengwalo la rena la lekgono leo le tlhatsellelago se advocate in Holy Spirit a le tlhalošitša go sona se comforter a le bolelang ka sona comforter Masedi re bolela ka comforter Masedi re bolela ka moemedi Masedi advocate in Holy Spirit yo a le tshwaretse go nnete fela yo a le tshwaretse go tše dilong tša bophelo tše di tswang ka legodimong a le tshwaretse go ditaba tša ka legodimong e seng ditaba tša mo lefaseng ka gare ga ditaba tše ke le botšago ke ditaba tše di tswang legodimong e fela go di lebeletše di tswa molomong wa tate Masedi e fela tseba wena tate molomong o wena go bo e le go molomo wa tate Masedi o šomišwa fela go bolela e fela ditaba tše ga di tšwe ka gare ga molomo wa tate Masedi ke ditaba tša modimo ka sebele ditaba tšewe di tswa molomong wa modimo e fela ka mahlo a gago a nama ya ba ile ge wena o bona ditaba tše di tšwago molomong wa tate Masedi mola e le ge ile gore ka leihlo la spiritual eye yo a kgonang go ba le lona o tlo kgona go tseba le go bona le go kwa gore ditaba tše ga di tšwe molomong wa Masedi di tšwa molomong wa tate Yešua wa magodimong e fela di rometše through molomo wa Masedi. Jale ka gare ga lengwalo la rena la lekgono leo re yang go tsena ka gare ga lona le re ruta gabotse gore ge re ka latela ditaelo tša modimo ra tsamaya ka ditaelo tša modimo ka mo go tshwanetšego ka gona re tlo kgwetša bophelo mme modimo o tla re tshwarela melato ya rena modimo o tlo re babalela a re utlwela bohloko a re tšhireletša a tsamaya le rena ka dinako ka moka le re bontšha gabotse gore no bao e le gore ba tshola ka moraga ga ba ena le melato mme ba bona phošo ba fitlha pele ga sefatlhego sa modimo pele ga dinako tša modimo ba ikopela tshwarelo modimo o tla ba tshwarela ke ka fao le nna ka dinako ka moka ke ile go kare ge ke ruta kare go o dirile sebe e fela wena o sa tsebe gore ke sebe o tla re go o kotama kopela modimo o tla go tshwarela e fela go o ka dira sebe mme o ntse o se tseba gore ke sebe o tsebe gore go o ka kotama kopela modimo a ke ka go tshwarela o fitlhela go tla kotama pele ga motlotso wa modimo pele ga mohlanka wa modimo wa efolela ke moo o tlo go tshwarela e fela wena o le noši o ke kwa kotama wa kgopela wa tshwarelwa godimo ka sebe seo se dirile go se tseba gore ke sebe ka go lealo ngwana ntate go fatlholotše ke re lengwalo le la lekgono le ile o re ruta ka tšona tša botswa lengwalo la lekgono le ile o ruta ka go kgopela tshwarelo mebalelwa wa tshwarelwa lengwalo la morena le ile la lekgono le ruta ka mo morena a ka go fago potlo ge o sa mohlankeng ge o sa tsamaye ka ditsela tša gago bjalo gore yalo re ile o tsena ka ga lengwalo la rena lengwalo la rena le kry-ega mo go Jeremia wa boraro Jeremia 3 mme ge re ile o tsamaya le lona mo verse 1 up to verse 21 amen 25 verse 1 up to 25 Jeremia wa boraro ile o tsamaya le lona mo verse 1 up to 25 Jeremia wa boraro hlogo ya lengwalo la rena e re Israele wa sokologa Israele a sokologe a tle a gaogelwe
Israele a sokologe a tle a gaogelwe lengwalo la rena le kry-a ka ga buka ena ya ntate mo go Jeremia 3 verse 1 up to 25. Lengwalo la hlogo ya lengwalo e re Israele a sokologe gore a tle a gaogelwe gore a tle a tsebe go tshwarelwa. Ke ka moo ngwana ntate ke go tsebišago ke phetang go tsebiša ke re mang kapa mang yo a dirilego phošo ge a fihla pele go ntate a kgopela phošo tshwarelo o tla tshwarelwa o tla gaogelwa. Ke ka moo re le go ra bona le mosadi wa Mosamaria a botame pele ga Modimo